Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans Plaisir Créole, l'émission de cuisine tous les semaines. Ce soir, oui, ce soir, nou fé la cuisine ce soir, parce que ce soir, on a des artistes qui viennent nous voir. Un paquet d'artistes, des artistes de Saint-Paul, des artistes de Saint-Denis, des artistes de Saint-Joseph. Et puis après, nou nora un chef d'orchestre dans tout ça. Ce chef d'orchestre-là, i apèl Malboro. Ben, sa, ou koné Malboro, hein. Avan, i apèl Tikok, apré, i apèl Malboro, apré, i aroni Tikok, apré, mintnan, sé vréman Malboro. É Malboro, ce soir, sa fé la cuisine pou nou. Alors, Malboro, néna un petit peu des petits nuances de chinois avèk li. Donk, i paré ke li sa fé anou un poulet, vréman un poulet sauce d'huître. Alors, ma fine manz in paké poulet sauce d'huître parske a shak foi kan sa va dan in invitasion shé la fami, dé trik konmsa, la, toultan, i fé sa, i fé poulet sauce d'huître. Fé in tan, té konmsa, hein. Té in mod sa avan, hein. Alors, shak poulet sauce d'huître lé diféran. Tout sak Malboro lé diféran osi, lé méyèr, ou pir, mi koné pa, hein. Donk, nou va voir tout à l'heure. É apré, sa va èt la pat koshon. Oui, la pat koshon avèk jaré osi, hein. Parske i fo dir ke zordi, pat koshon, néna in paké de moun i manz sa. Dernié foi, nou la fé in janr roti de pat koshon, sété avèk Madonna à Saint-Louis, laba. É donk, ce soir, shé nou, shé Bassin Labou, nou sa fé osi la pat koshon roti, mi sipoz. Donk, du kou, nou va bien voir le roti de pat koshon. Alors, mi koné pa si sé Malboro ki sa fé sa, ou sé kèlkin d'ot, ou Malboro sa donn la min, oubien alor kèlkin d'ot sa donn la min a Malboro. An tou ka, sak nou koné, sé ke ce soir, nou sa manz la pat koshon. É sa, de plus en plus, sé in afèr ke mi yèm dopi moin la pi la gout ditou. Ala, mi yèm sa, mi yèm sa. I paré ke néna in paké de moun i yèm sa, parske i sifi solman de kroir o sharkitié. Kan ala mi parti ashté le pat koshon, la di amoin konmsa, « Eh, mésyé Jean-Claude, sé la in lèr pou arivé pou gingn la pat koshon, parske la pat koshon la, kan ou ariv in ti pé su lé tar la, la pi, hein. Donk, du kou, la pat koshon, fo l'ashté le matin. » Donk, moin, ma parti ashté le soir, mé lavé toujour in ti pé pou nou, pou Plaisir Créole, na toujour in ti pé pou pas sur Piment TV, fé la cuisine, na toujour in ti pé, hein. Ben, nou remèrsi osi le sharkitri V à Cambuston, ke la fine bat le pat koshon dirèkteman pou moin. Mésyé V té sort fé son spor parske li fé la kours, li sé kour bonpé, hein. Sé in gran kourèr, in gran maratonié, konm i di, hein. Ben, sort fé son maraton, la, li la koup bien mon bann pat koshon, é donk, moin, mi mont, épi mi retrouv tout le moun laba. É la, ma atann koz èk zot, ma la parti, ma oublié ke falé tourn la tèr la pou alé Bassin Labou. Ah la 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 la. Bon, ben, nou retrouv la-o dirèkteman. Mi fé demi-tour, apré mi revien, hein. Lé bon ? Alé. Moin, mi di ke lamour, lamour, sa tou viv tou lé zour, pa bezoin atann la. Sa arivé, Malboro ? Ékout, mé la, mi di Mikey, proshèn foi, nou vien fé in ropa Pikan TV laba. Hein. Mikey. Radio Pikan. Ben, hein, dakor, alor, ok. Ben, Radio Pikan, i trap solman dan lé o, lé vré, sa ? Non, sa va la Petite-Île, ziska La Possession. Ah, dakor, alor. Apré, si nou néna in rolié Kayanm osi, Kayanm FM. Ouais, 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 ouais. Cilaos, nou néna Cilaos FM. Ouais. Nou néna Zantak osi. Ouais. Salaz FM, pa... Non, sa nou néna kat bransh, sa, nou, sa. Dakor. Nou travay isi, nou milit pou le kréol. Voilà, beaucoup, beaucoup de la culture créole. 35 ans d'existence, hein. 35 ans ? Ah, gayar alor. Ah. Ah, ben, li lé parèy ke nou mèm alor. Ah. Parèy. Tienbo, larg pa. Tienbo, larg pa. Sa lé an sik siro de miel. Voilà. Koman ou di sa, ou ? Sa lé an sik siro de miel. Ben, èske li... May pa ladan. May pa ladan. Ah, i may pa, i may pa, hein. David, ou antann sa ? Ouais. Koman i di sa, li ? En tant que fervent défenseur de la musique locale, konm i antann sik siro de miel, moin, mi di, sé la ke sé bon. Ah, sé la ke sé bon. Malboro, pa tousèl zordi la. Ok, mé zordi, non, nou néna bann, sé bann demoun sa, konmsa. Bann dalon, frèr David. Oh, pa tro pré. Pa di konmsa, i nétoy lo né kan i... Ah non, ma di, isi, Jean-Claude, avèk Jean-Claude, i may pa. Jean-Claude, i tir pa rien. Lé konm dan lo koshon, tout lé bon dan lo koshon. Voilà. Sa la pa été élémantèr, sa, i aranz pa, bon. Eh, i aranz pa, bon. Tout lé normal. Ouais, lé normal, ben. Voilà. Alor, frèr David, alor. Ben, moin. Non, mé David la apèl amoin yèr, la di amoin konmsa, son frèr i shant in ti pé osi, na dé morso osi i vien sorti é tousa. Alor, sé koi sé morso-la ? Ben, in pé séga lanbians, apré dé ti séga love isi. Dé ti séga love ? Ben. In album alor ? Voilà, ben, in ti album vien sorti la. Vien sorti alor. Dé klip osi ? Klip, moin lavé lo klip Bouz si koté avan. Ouais. É la, an préparasion, lo klip Setièm Séga, la, i doi sortir bientôt. Ah, ben, bientôt, nou va oir sa sur Piment TV, alor. Ben voilà, shap pa. Ah, lé bon, shap pa, alor, hein. É kisa bann marmay, ah, Mathias, pa bezoin alé rakonté kisa ou lé. Out non lé gravé sou out fron. Ah ! La, ou di bon zafèr. Ah bon ? Sa, zis pou fé kozé, sa, ladvèrsèr. Ladvèrsèr, la, mé kontan, lé la, touzour parèy, hein. Si lo Piment TV, gèt dofé koman laba i flanm, in ti, gèt lo kari. Azot sa prézant o kari, amoin mi lé kontan avèk Jean-Claude, Piment TV, Malboro sa la invit amoin, tout lo ti group, néna David é Fred, apré, na Jean-Claude. Bah oui. Mé kosa lé méyèr ke sa ? Voilà. Fé kozé. É la kuizine, sé in nafèr ou koné sa, Trois-Bassins laba, ou kuizine tou lé zour, non ? La, la arèt in ti pé parske la rant in ti travay dan la komine. Ah. Lo mèr laba lé bon. Ah bon ? Ah oui. Parske la dan out travay. Parske la dan out travay. Non. É mi donn la, mi fé in big up, mésyé Posé, Daniel Posé. Bon, ben, fé ali in big up, ouais, ouais. Ah oui. Daniel Posé, mi koné bien. Ah bon. Posé. Ah bah, voilà, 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 hein. É pi, marmay la, eh ben, Bonsoir. I paré ou sort an Frans, vien arivé. Ben, moin, fé kont aswar, fé ni, parske moin fé 11 an an Frans. Hein. É apré, tant la manzé lé bon, lanbians lé bon. Hein, hein. Ben, ma ni gouté. É kan té an Frans, laba, ou té manz an kréol mèm oubien ? Touzour an kréol, touzour. Ah, ou té kuizine laba tout an Frans, laba ? Ah oui, kuizine, té fé dé troi ti soiré kréol, diné dansan, ben, David la u lokazion de shanté laba, ouais, ouais, sur Lyon. Ah bon ? Ah oui. Hein ? Donk, ben, aswar, sé zot i amenn amoin, astèr. Ben, lé bon, alor, ou va gout in ti pé isi lot kari isi, parske aswar la, néna Malboro ki port la pièce aswar la, oui, Malboro. Oui. Hein, Malboro, kosa sa fé pou nou la, mé ouais, bah, parske la atann, fé si la tab la, hein. Solman Malboro, avan komansé, touzour la vilin manièr, di son nasion, son pèp, bonzour. Épi in gro big up La Rényon, big up tout kréol i soutien Malboro dan son ti lartistik ke li lé. Épi, ben, La Rényon kontinié tenir la mizik lokal anlèr, sé fé viv la mizik lokal dé jenn. Épi aswar, ben, mi sa fé azot in ti pat koshon a la bièr. In pat koshon a la bièr. In pat koshon a la bièr, épi pou sa ke nou voi la bièr dèrièr la, mé sa mèt pa lalkol a tab, lézot la fine mèt lalkol a tab. Non, lo bann boug, mé sa, sé i kui avèk, lo bann boug lé pa kontan la, sa pa pou mèt dan kor, mèt dan marmit la bièr la, hein. Ah bon, dakor. Voilà. É apré, néna lo poulé, nou va fé in ti poulé sos d'uit. In ti poulé sos d'uit, hein. In ti poulé sos d'uit, sa i èm pa koshon, ben, li va manz volay. Voilà, hein. Voilà, mé lo koshon, tout lé bon dan lo koshon, on voi pa poukoi on va zété la pat. Mé lo pié d'por la, sé lo pié, néna morso lé mèg la, sa, sé... Ah, pa pié d'por, sa ? Hein. Non, sé pat koshon. Ah, pat koshon, alor. Kan i sort la mèr, i ariv dan lo péi la fré, sé pié d'por. Ah, dakor. Mé kan li lé La Rényon, sé pat koshon. Sé pat koshon, alor. Voilà, é nou, i èm sa, kréol la, touzour èm sa. Ouais, ouais, ouais. Mé tèlman kréol i èm sa, dan mon ti introdiksion talèr la, ma di konmsa ke si ou sa an sharkitri lo soir, apré 16 èr, ouais, ou néna pat koshon, la pi. La pi, la pi, épi, ou sinon, i rès bann pat koshon, sé bann boi kann la. Hein. Sa lé mèg, koman sa lé ti, pat koshon, alé, arèt sa, kréol. Pat dovan. Gard sa, koman sa lé zoli. La pat dovan. La pat dovan, sa. Mé nou koné bien la pat koshon la, sa, ou sa fé sa, konmsa. Pa manzé ki èm pa manzé. Ah, ben oui, bien sir. Néna kèk boug na mal o dan, i èm pa manzé. Ah bon ? Mèm mal o dan. Ah bon ? Bon, ben, ékout, mi lès aou fabrik out pat koshon. Nou va komans pat koshon dabor. Non, mé pat koshon, parske li lé pli dir ke lo volay. Voilà, épi i fo in tan de kuison, in ti pé plis, hein. Épi, i fo in tan de kuison, nou néna ankor dé zinvité ki doi arivé. Ki doi arivé. Épi, ben, nou néna pa mal de surpriz talèr, dé pèrsone ki plito dan koté monn artistik, hein, David ? Oui, tout lé surpriz, mèm konmsa, ting, tang. É se soir, nou kas avèk... Zoignon dan zié. Malboro, isi, i boi pa lalkol, li. Ah non, isi, i boi pa lalkol. Déza, Malboro lé anti-alkol, donk mi invit tout lé zan ki boi pa. Voilà, mé koman néna in ti pé fine komans èt in, non, sa, lé de natir, lé konmsa mèm, alor. Non, de natir, nou lé konmsa. Nou lé nèf. Non, mé sa, sé konm lo pilon èk lo kayou. Sou la poil, lé bon. Dan lo kor. Non, mé sa, i di vréman. Sa, tousala la. La, tousa, sé boug i sort Sin-Pol, sa lé fou. Parske moin, moin la abit koté David, La Saline Léo. Moin lé né La Saline Léo. Ah bon ? Ouais. Moin sé Sin-Poloi, moin. Ou koné, moin la ni fé klip la-o avèk ou. Voilà, ou la ni fé klip avèk Bwa d'Bèf. Voilà. Mé bon, la, bon, mé koman sa fé la ? I komans koman la ? Parske banna la, sé la, tout sa, la, donn in ti kou d'min, rien, tout sa la. La, sa kèn. Ah, moin, mi gingn èd ali manzé, moin. Ah, ou gingn èd. Laba, oui. Laba, sé Cuisto an Frans. Cuisto an Frans, ouais. Oui, anfin, in ti pé partou, La Rényon, an Frans. Apré, bon, la fé 3 moi, moin la. Ouais, ouais. La vi la viann koshon, koman i fé ? Léfé de la viann koshon. É kan ou lé an Frans, té an Frans laba, la, ou té kuizine la, hein, an tan ke kuizinié, hein ? Kosa ou té fé konm pla ? Kuizinié amatèr. Kosa ou té fé konm pla, té fé prèsk souvan ? Prèsk souvan, la ké koshon dan poi. Ké koshon dan poi ? In bak salé, mi manz dé zèr, moin tousèl. Ah oui, sa té mon ti pastan, sa, la pat koshon dan poi. I trouv in bak salé laba ? Oui, sa va. Shinoi laba, Shinoi koné, Shinoi i voi tout nafèr. Ouais, ouais. Donk, in bak la ké koshon, mèt dan poi, é mi manz an dé foi, lo ti bak la pi. Mi pran lo ti bak, mi sa la pèsh avèk apré. In bak in kari. Dé kari. Ou pèsh lo bar apré ? Non, sa va la pèsh karp. Ah, la pèsh karp alor. Dakor, alor. Mé bon, lo Malboro, ou fine komansé alor, hein ? Bon, mi plis touzour lo zonion, non, lo lay. Lo lay, donk ou na lay, ou na zonion, ou na lay, zonion, lo tin. Épi néna kékshoz ke nou la pa di la. Sa sé lo top. Sa sé lo top kréol. Ouais, ouais. Lo poiv vèr, sa i apèl. Poiv vèr de shé Piment TV. Hein ? Poiv vèr la kour, hein ? Voilà. Ah, ok. Kosa, néna in ti Piment TV osi, pou mèt sa. Ben voilà. In ti Piment TV. Voilà. Nou va fé in bon ti lasos. Poiv la. Ou sa domann in plan pou alé ? In ti plan, ben. Ben, sé moin sa, ou koné sa, ou kas in, li pous sa, hein. Li konm bétèl. Ouais, konm bétèl, li fé bétèl. Voilà. Eh ben, mi lès azot alor, hein. Ok. Parske néna moun arivé lot koté laba, ou koné, i fo mi sa oir azot in ti kou, hein. Ben voilà. Ah, mi lès azot fé sa, mé... Bonsoir. Bonsoir. Eh, ou fine fé broshing ? Hein ? Ou fine fé broshing ? Ah ouais. Pankor. Non, pankor. Voilà, mé la, sa va pa le fèr. Mé la, vu lèr la fine arivé la, lé bon. Lé bon, konmsa mèm, hein. Hein ? Nou va lès konmsa, hein. Lé bon, alor. Voilà. Mé néna fine fé broshing isi. Bonsoir, Coco. Bonsoir, Jean-Claude. Sa va bien ? Sa va, é toi ? Poukoi vien ou ? Ben oui. I voi ou rienk dan ti virgil, néna dan bann ti jingle la, hein ? Konm i sot la. Konm i sot la, ben, hein ? Épi, Coco, ben, François, ou lé bonèr. Ah, super. Hein. Ben, ékout, nou la gingn anboutéyaz ankor, konm dabitid. Ah, konm dabitid, la osi, sort Saint-Paul. Voilà. Voilà. Mi pans ke Saint-Paul, sé vréman in péi de fou. Ben oui, mé néna pa ke marmay Saint-Paul, bien la. Ben, lé posib. David Louisin, Mathias, ouais, non, mé Saint-Paul. Tout lé moun lé fou mèm. Se matin. Mé de tout fason, tout lé fou. La ni bingn dan la rivièr, donk, ah bon ? Moin sé dan la rivièr, ben, la ni bingn dan la rivièr, té la, la, la. Oui. Parske dabitid, i bingn plito dan lo d'mèr lo matin, sa. Ben oui, parske Saint-Paul, sé plis la mèr. Pou tir bébèt osi. Ah bon ? Ben, bien sir, domann azot. Non, non, Mathias la fé in morso la-dsi. Ah bon ? Ben, zansèt. Ah, ben voilà. Alon oir ali. Alon oir ali, alor. Malboro, la, kosa ou la fé avèk marmit la, la ? Ékout, la, mi mèt mon luil. Hein, ou mèt luil dedan. Bon, mi sa rouzi ma viann. Sa rouzi ali. Ah, nou rouzi ali, banna i prépar touzour zépis laba. Ouais, ouais. É apré, nou rousi ali, parske lo pat koshon, li lé pli dir. Ouais. Moin, nou néna in bon ti, alé, 1 èr édmi d'tan, lé kui, hein. Hein ? De tout fason, la bièr i tandri la viann. Ah oui. Oh, ouais. La bièr i tandri. É la, kosa ou rousi ali in ti pé la, hein, sétadir fé revnir ali in ti pé doré la, ou mèt in ti pé sèl, poiv dedan ? In ti pé sèl, poiv, épi mèt in ti bouké lo tin touzour, moin. Touzour alor ? Ben, touzour, parske lo tin, li kas, parske la viann koshon la, ou koné, sé in viann partikilié. Ouais, ouais. É lo tin la, li anlèv lo mové gou, sa i apèl la dioxine. Ah bon, li anlèv sa alor ? Voilà, parske tro d'pork, si diav lé pa bon, parske néna bonpé dioxine dan nout kor, lé pa bon. Ah, dakor. É Malboro, la koz èk bann boug la ? La koz èk zot ? Kisa ? Parske moin, tout lé o travay la, konmsa la. Ah, la, sa, hein ? Non, moin komandan la. La, ou komandan. Ah, yeah, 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 yeah. É mèm David osi, néna in kouto dan la min, té. Mé atansion, hein, amoin la. Eh, lo koshon fine tié, David, hein. Fine tié lo koshon. Ah, fine tié lo koshon. Mé bien, aroz mon kouto, alor. Malboro, pa tann di blag la, ou ? Blag. É di aou konmsa, marsandiz dèrièr. Marsandiz dèrièr. Marsandiz dèrièr, sé koi sa, marsandiz dèrièr ? Mé lé konmsa. Hein, sé koi, di amoin in ti kou, marsandiz dèrièr, ou koné ou ? La, li koné, li, la mi ésplik ali la, li koné sa, li. Ah, ou pétèt ou koné, ou abit an Frans. Parske tout moun i abit an Frans i koné bonpé zafèr. Sa, nou koné pa sa. Non ? Mathias, ésplik anou, tradiksion, s'il te plaît. Non, mé la, non, mi koz in ti pé koman. Koz an parabol, la, alor. Non. Non, mé la, li vé pa dir anou. Li vé pa dir anou. Mathias i invant zafèr, sa. Ouais. Mathias lé for pou invant zafèr. Bon, mé mi lès zot dan zot lavantaz, moin, hein. Ah, moin, konm mi lé loto la, i asiz dèrièr, sa, marsandiz dèrièr. Voilà, voilà. Pasazé i asiz si lo sièz. Sa néna dèrièr, pétèt la konsomé avèk modérasion, kisa i koné. Ah. Malboro, la, kosa ou fé la, ou mèt ali dedan, lé bon, la ? La, mi larg ali, li shof, li rouzi. É apré, ou sèl, poiv a l'intérieur mèm. Apré, in ti pé sèl, poiv la mèm. Ouais. Nou mèt poiv vèr, par kont, hein. Poiv vèr ? Nou mèt pa poiv vèr. Ah, zordi na poiv vèr. Nou na poiv vèr, nou lé Piman TV. Ah, nou na poiv. Lé sézon, sé pou sa, mé bon, fé la po konmsa. Voilà, voilà, voilà. É tout kréol i èmré bien manz lo poiv vèr la poin, mé nou, Piman TV, nou néna. Voilà. Voilà, épi Piman TV, nou néna tout lo bo zardin, li lé laba. Ou ariv la, la zourné, ou néna zinzanm, ou néna lo tin, ou néna pèrsi, néna ziska sak zot la pa bezoin. Voilà. La brèd shooting la, pa aktièlman la, parske brèd shooting, si ou pa manzé la, hein, ébin, in instan, li la pi, hein. Ah, sa va. Bonsoir, brèd shooting, ou la vi ou ? Non, ma pa vi, ma arivé té fé noir. Ma arivé té fé noir. Mé mi di aou, Saint-Paul lavé in ti ralantisman. Ou koné poukoué ? Ah bon, poukoué ? Mi di té, an plis, lé ékri si lo pano, tout in gran pano, lé ékri, bouchon danzé, la. É bon, na manz lo bouchon, mèm si nou la pa siav. Épi bon, évidaman, la, é la, na volèr, anfin, boug i rod vol lo tour. Vréman, demoun lé présé rant son kaz, mi sé pa koi. É ou koné poukoué néna lanboutéyaz ? Parske lot koté, néna dé loto i bat inn dèrièr lot. É la, tout demoun i ralanti pou rogardé, pou rogard koué, pou rogard troi morso klignotan atèr. Bin oui. Alor, sak mi propoz aou, sé pou évité d'avoir lé zanboutéyaz, nou va fé dé zémision spésial ousa nou mèt klignotan fané atèr. Ah bon ? Konmsa, demoun nora pi bezoin arété pou rogardé, rogard la télé. Ah bon, rogard la télé alor. Bin, mi kont si ou pou fé in ti jingle, ti dé troi klignotan atèr alor. Dé troi klignotan krazé. Voilà. Épi a la fin, tout bann klignotan la réini ant zot, i mark Piman TV. Mark Piman TV. Voilà, égzaktoman alor. Korèk. Bin voilà, Malboro. Yeah, ba. Ou fine mèt tout dedan la alor. Ouais. Ah, bin, lé bon la, bin la, sa kui alor, hein. La, mi fors lo réso. Voilà, é la, sé zordi la, hein, a partir d'ozordi, nou néna sak nou té atann dopi omoin 6 moi ou 8 moi, sé lo boi létshi. Lo boi létshi. Lo boi létshi mintnan. Lo boi létshi de retour, hein. Voilà, é li, li tien bon, li boukan pa, li bril pa lo zié. Voilà. Mèm lé zorèy, i rès devan. Voilà, ma fé in ti remèrsiman a in klian amoin, mi dira pa son non, mé li Sin-Benoi, ma antrinn fé in gran mézon pou li, é avan komans la mézon, ma la anlèv omoin troi pié létshi. É ou la pa... Lé malérezman anlèv troi pié létshi, parske ou koné, in pié létshi, sé in pié d'boi, li lé vivan, i fo konsèrv ali. Mé la, i falé pou lé bezoin de la mézon. Donk, di kou, lo pié létshi, nou la mèt ali dan in koin, li la lès ali sèk, nou la koup ali par ti morso, é Daniel, dopi 2 zour, i koup rienk de boi isi, la mèt in stok, é mintnan, François, nou néna de boi létshi. Sé sa, mi di, mi ariv, mi san konm in ti lodèr de fé, la fini komans. Mé lo fé i san pa konm dabitid. La fimé boi létshi i san myé, hein. Ah, lé pa konparab, hein. Li boukan pa, li pik pa lé zié, li boukan pa, é li tien bon, épi la shalèr osi, lé la, koi. D'ayèr, mintnan, si sa i vé boi létshi, zot kaz, i apèl Malboro, Malboro i amenn boi létshi pou zot. Ouais, mé li sra oblizé ni trapé shé moin. Shé ou, bin oui, mé sé lo boi létshi de Piman TV. Sé lo Piman TV. Sé lo Piman TV. Sé lo Piman TV. Voilà, voilà. É, ou la fé komans kriyé, i fé dézord. Ah, la, i lès ali, la. Atann, i fé dézord, la, koman i lé, la ? La, i fo lès ali kroké de manièr li kol pa. Ah. Kan li komans kroké, la, li larg la viann la, la, ou gingn tourné, li kol pa, lo fon. Mé bon, mi lès aou kroké ali avèk li, alor. Alright. Ok, na pa problèm. Malboro, li asir. Asir, alor. Voilà. Ah, tiens, sé ou ki koup lo poulé, alor ? Malboro i di koup. I koup. Ouais, ouais. Ah, moin, dé ki di koup, la. Hein. Néna in teknik pou koup lo poulé, la ? Mé non, mé i fé konm li la di, hein, parske sé li. Sé lo patron aswar ? Bin. Ah, lé bon, alor. É la, nou na tout zafèr fine fé la, Malboro, nou na zoignon, zépis, lo poulé, la. Tomat, lay, zoignon, tout fini préparé. Tout fini préparé. Domin, domin, in gèr pou fé mon bann boug avèk moin, la. Té bien se soir. Té bien se soir, bann komi, alor. Hein ? Koupé la viann pli for ke Zitalien, la mont an or si lo bra. Gèt. Ah, sé in Zitalien, gèt la mont la, non ? Ah, ou lé in Zitalien, avèk in Z, hein ? Non, in kréol, kréol, rès touzour kréol. Ah, kréol. Ah, moin pa de son kaz, na rien, in blan, hein. Ah non, sé in vré Saint-Paulois, moin. Ou na in problèm avèk lo blan, koi, ou ? Hein ? Ah, moin ? An kèlk sort. Parske, koi, de tanzantan, mé lé blan, hein. Non, mé moin la di aou. Hein. i fo kat noir pou in blan. Ah bon ? Si domin i vann lo blan, lo noir, oubien ou ésanz, ou pran larzan, ou lé oblizé donn kat blan pou in noir. Parske lo noir... Non, mé David la di amoin konmsa ke i fo rienk dé blan pou in noir. Ah, mantèr, non, sa sé... David, fo pa di amoin sa, kan ou zoué la mizik, tout bon piano, konbien i fo ? Ah, ouais. Tout blan. Ah, Jean-Claude, la, sé... Hein ? Jean-Claude. Bin, rienk sink tous noir, hein. Oui. Atann, di son morso la, ti, koman ti di sa ? Ti abo, kosa la ? Si mon figir i plé pa toi, gard dan mon pos néna dé gous lay pou plisé. Donk sa tir tout bann morso. Ah, sa va, moin. Mi fé in koukou, sa la. An zénéral, mi ékri mé shanson. Mé sa la, mi fé in big up à Cédric. Cédric Analyse. Ah, dakor. Sé li la fé, la ékri shanson la. Donk, amoin, ma fé k'intèrprété sèt shanson la. É dayèr, mi pas in koukou. Voilà. Bin oui. Bin, profit osi, fé in koukou à Christian osi, non ? Bin oui, in ti koukou Christian Grondin osi. Parske ou koné, si ou di lo frèr, ou di pa lo frèr, bin oui, fo di lo frèr, parske, hein ? Mé sa, moin, mi di azot, lé gars, gard bien, amoin la, asto matin. Ay, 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 lo pli gro travay. Mi gingn pa fé gran shoz, mé ma fé lo pli gro travay, lo pli gro travay, sé David. Ah, bon, alor, dakor, alor. É i avans bien, i avans bien. I avans bien. Ou fine mèt kékshoz dedan la, hein ? Ou fine mèt kékshoz dedan ? La, moin la mèt in ti pé lo tin. Hein. Poiv vèr é lo sèl. Ah ouais. La, in bon sèl, poiv vèr é lo tin, hein. La ou gout la viann, na déza lo gou. Na déza lo gou, la, alor. Na déza lo gou, la. Lé bon. Apré, i tourn koman, la ? Apré, atann, zinvité la arivé, Jean-Claude. Ah, zinvité la arivé. Alé voir, va. Voilà, bien. Ah, i komans bien alé, hein. Apré tout sa, luil la, nou zèt, Jean-Claude, hein. Ouais. Zis pou fé kui la viann. Amoin, ou koné, mi mèt zamé luil dan kari, kan la fini kui la, mi zèt tout. Ouais. Mi rousi ali a sèk konm dabitid, hein. Ouais. Moin, i fé pa di mal ankor. Mi sèl mon viann tout suit, moin. Sèl ali tout suit ? Ah, oui, oui. Ou sèl pi ditou apré ? Apré, mi sèl pi ditou. Ouais. Anfin, pa tout kari, mé koman, la pat koshon, mé koman. Ah bon. Parske koman, la, la viann, ou la vi déza, li lé déza tandri, li la. Ah ouais ? Ah oui, mi vien gout in ti morso, na déza lo gou roti. Ah bon ? Ah oui. É la, ou pé mèt miskad oubien... La, ou pé mèt zépis. Ou pé mèt zépis ditou, hein ? Mé apré, bien, di anou kèl zépis ou mèt dedan, hein ? Ah, bien sir. Voilà, hein ? É moin, mon avi, banna i fé sa Thaïlande. An Thaïlande ? An Thaïlande, la pat koshon, laba, la pat koshon, lé roi, mésyé. Ah bon, Thaïlande ? Ah, banna laba, i ador la pat koshon. Hein. Sé lo méyèr viann ke banna i batay pou gagné laba. Ah bon ? Ah oui. Mé isi osi, ou koné, hein ? Ah, mé kréol, bin, moin la ariv 4h30 tar la, di amoin konmsa, si mi ariv tro tar, la pi, la pi. Ah, moin, mi yèm ashté pat koshon marshé forin. Marshé forin ? Néna in malbar, i vann. Hein. La pat koshon lé zoli. Ah bon ? Ah oui, ah oui. Marshé forin, kèl landroi ? Chaudron. Chaudron, la ? Chaudron, Chaudron. Donk, lo dimansh matin, alor ? Lo dimansh, la pat dèrièr, la, la, la grosèr, sé sa. Zaré, sa. Ah, mé non, mé anlèr, apré, li tienn pa in ti. Ah oui, oui, oui. Mé la, néna in zoli bout la viann dedan, hein. Ah bon, dakor. Ah oui, oui. É ou lé plis koi, ou, la pat devan oubien la pat dèrièr ? Zaré oubien la pat devan, lo méyèr. La pat devan ? Ah oui, donk la pat devan, sé lo zaré, non ? La pat dèrièr, na tro lo zo. Ah oui. Tro lo zo. Mé na moun i èm sa, hein, i èm lo koté in pé zélatineux de la pat de dèrièr, la, hein. Oui, épi mi koné pa si ou la romarké koman li lé ashé, la. Ouais. Li lé ashé an ti morso, plis ou moin, mé na moun, kan i koup, i koup gro rondèl konmsa, lépé konmsa. Ouais. Lé pa bon. Lé pa bon. I fé koman, lé bien kui dési, mé kan ou koup dedan, lé blan. Ah, dakor, alor. I rovien lo gou, lé pa kui. Ouais, ouais, ouais. É sé sa mi èm pa. Ah, dakor, alor. Parske la, déza, lé bien parti, la, hein. Lé bien komansé, bien. Ah, ah. É apré, ou fé sa, koman ou fé sa, ou, konmsa mèm ? Pat koshon ? Ah, moin, mi fé ali an sivé. An sivé ? Bien dan poi, konm la ké. Ah ouais. Mé an sivé, mi èm bien, moin, étan lo ti bout, la po lé tann, sé bouz dan marmit konmsa, la. Ouais. La, mi pik mon fourshèt dedan, la. Kan ou mèt dan la boush, i bouz ankor dan la boush, hein. Ah oui, sé sa. Hein ? Bon, an parlan de la Frans, mi va profité aswar. Fé 3 moi, pankor vi mon bann ti bébé. Mi fé in ti koukou a mé fiy. Ah. Banna lé de lot koté la mèr. É bon. Papa lé la, papa i pans azot. Papa lé bien antouré. Gard azot, gard aou sur www.piment.tv. É mi vien anvoy azot sa mèm, voilà, lo lien. Ah, voilà, lo lien. Donk, zot nora lokazion rogardé. Zot nora lokazion rogardé. É in ti koukou a mon fis osi, Erwan, koté Dupont. Ah, super, alor. Ok, alor. Bin, lé bon. Bon, la, Jean-Claude, mi sa trap tout sa luil la, mi sa zété. Ah. Ou di amoin ousa mi gingn zèt sa. Bin, néna in plas dèrièr la, i zèt de luil. Dakor. Bin, sa fé dé zané ke i zèt de luil dèrièr la. Mé an plis, ma fine zété, hein. Ah. Eh, Malboro, Malboro, la, pou fé lo kouyon, la, mon noir. Voilà. Voilà. Alor, Mikey, hein, alor, nou parl de Piment TV, mé pikan. Radio. Radio Pikan. Radio Pikan, ouais. Ah. Radio Pikan. Hein, mé souvan, mi ékout in ti pé Radio Pikan, souvan kan mi pas du koté, plito dan lé o. Lé normal, zot lé plis prézan dan lé o ke dan lé ba ? Non, nou lé dan lé ba osi, nou. Hein. Dan lé o osi. Apré, nou na plizièr radio osi, ke nou travay ansanm. Ouais, ouais. Mé Radio Pikan, sé la baz. Hein. Ah, nou, nou lé litoral, oui, mé in pé déor osi, koté Tampon, nou ariv tousa, épi nou ariv ziska La Possession, sa la ti zil ziska La Possession. Dakor, hein, hein. In sèl bann, 89 FM. 89 FM alor ? Partou. Partou. Apré, nou gingn ékout anou si laplikasion, ouais, ouais, si lo sit. Ouais, ouais. Nou na plizièr vèrsion ke ou gingn oir in pé kosa nou fé. Ouais, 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 ouais. Lo travay nou fé, antan milit in pé pou bann zartis lokal. Sa nou larg pa, hein. Ouais, ouais. Ah, nou, nou na poin préférans, nou, hein. Ah, hein. Nou koné pa ou, vien shanté, ou vien, vien, konm Piment TV mèm. Ah, nou, konm nou mèm. Tout bra ouvèr. Hein. Nou lé la pou sa, nou. Lé bon, ouais, ouais. Lo moun koné pa ou va konèt aou, si koné pa. Ah, dakor, alor, nou fé koman ? Ti radio kiltirèl. Ouais, ouais. Hein. Zot na kèlk émision, kèlk randévou ? Non, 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 nou na dé zémision de lasosiasion, ouais, nou na dé kominiké. Apré, nou na dé zémision spésial. Hein ? Nou na mèm in émision lo dimansh, sé, bin, Konsèy Manz Zordi. Ah bon ? Oui, sa, moin mèm, mi prézant lo ti lémision. Hein, hein, é dan moun i apèl, i di kosa sa manzé ? Maman, sa, i komans 9 èr ziska midi, i arèt pa. I arèt pa. Eh, kan ou parl la kuizine, domoun i èm sa, hein ? Domoun i èm koman la, kosa i manz, hein. Domoun i èm sa. Ah ouais, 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 ouais. Domoun i trouv lo plézir. Ah ouais, ouais. É donk, tou lé dimansh midi, zénéralman, dan bann zémision la, kosa domoun i manz isi an partikilié, kan i revien toultan ? Isi, nou na in ropa ki lé fétish, ke kréol i èm. Hein. Sé lo kari kanar, sivé kanar. Hein. Oua sa la. Hein. Bin, lé inposib. I ariv in dimansh, domoun i demann pa sa dedan. Ah bon ? Sa, lé, dan tout domoun i téléfone Radio Pikan lo dimansh, na forséman in, i égzis pa in émision, na pa kari kanar, sivé kanar dedan. Ah, dakor, sa. Touzour. Hein, sé kiltirèl, sa. Épi zariko blan, parske sa i va avèk. Apré la, na lo moun na son gou, na son salad konkonm, son sos sitron. Ouais, ouais. Dépan, dépan lo gou lo moun, kosa li èm. Ouais, ouais. Mé ke donn amoin, donn amoin sa la, i di ke sa, moin, sé ke lo ri, lo grin. Tay, sé tèlman de A à Z. Ah ouais, ouais. É apré, i di amoin osi kèl koté zot i lé. Ah ouais. Nou, nou lé an piknik, nou lé la kaz intèl, nou pa présé. Hein, hein, ouais, ouais. Dirèk. Eh, lontan, banna té manz sivé kanar avèk de ri maïs la. Ah, sa oui. Mé na touzour, de tanzantan, na domoun i apèl aou, i di konmsa, i tann fé inn konmsa. Bin, néna osi, bin, moin, pa pli loin, la kaz mèm, moin i fé sa. Ah bon ? Hein. De ri maïs. Kiltirèl mèm alor, hein ? De ri maïs. I rès dan la kiltir mèm, hein ? Sa, li fé touzour dan son bak maï a koté, sa pou li sa. Voilà, voilà, voilà. Ah, non. Eh, le sujet de bac cette année, hein, le sujet en philosophie, c'était : que serait un peuple sans sa culture ? Est-ce qu'un peuple peut vivre sans culture ? Ah. Lé filozofik, non ? Lé filozofik, oui. Mé néna in ti provèrb ke tout domoun i di, ou va fine antann, oubli pa sa ou sort. Voilà, pou savoir ousa ou vien. Oubli pa sa ou sort, si ou vé avansé dan out vi. Parske san sa la, ou va avans dan lignorans. Lé bon, la. É kan ou va poz késtion, bin, aou ki lé ou ? Hein, hein ? Ou gingn pa réponn ali, parske ou koné pa sa ou sort. Hein, exactement. É erèzman, néna Radio Pikan. Anou, nou lé la, nou fé ti émision, anou, lasosiasion i apèl anou lo matin, an dirèk, lo prézidan lasosiasion i apèl anou, i parl in pé kosa li fé, pou èd in pé bann marmay malad. Hein. Tousa i fé, bann téléton pou èd domoun malad, anou, nou lé la, nou, tout i ariv, rien i pèy, nou, anou, tout nou fé avèk lo kèr. Voilà, exactement. Anou, sé in ti radio lo kèr. Ah, bin, Radio Pikan, parèy Piment TV mèm, alor. Ah. Avèk lo kèr solman, hein. Na 35 an nou égzis koman, hein, é nou lé pa pré pou largé. Ah, mé trè bien alor, hein. Voilà. An tou ka, nou lé pa dimansh zordi, ni dimansh matin, mé an tou ka, nou koné in shoz, sé ke se soir, nou koné kosa nou sa manzé. É zordi, nou si Piment TV. Voilà. Sa, fo pa oublié. Ok, alor, bin, sa va Malboro, la. Ah, ouais, alé. Alon va Malboro, la. Moin, isi, pat koshon, moin, avèk de ri maï. Alor, nou la, bon, ladan, néna lay. Lay, zinzanm. Non, pa mèt zinzanm dedan la. Non. Poiv vèr. Poiv vèr, mé poiv vèr. É lo tin. Hein ? Lo tin, voilà. É de sèl, ou fine mèt la, la, hein ? Ouais, lo sèl, la, i mèt pi, sinon sa. Voilà, hein, fé pa in kont avèk dézord, hein, sé zavoka konm si atol sa, hein. É la, bin, mi agrèn in ti pé poiv vèr dedan. Voilà. Konmsa. Ah, avèk poiv vèr de la kour, konmsa, sé bon, hein. Konmsa, lé gars. Ah. Sa lé méyèr ke tout poiv vèr, parske sa, sé poiv vèr Piment TV, Jean-Claude Coindin. Voilà, voilà. É tout sé ti grin la, i fé pans amoin in ti grin ke zot i voi aktièlman dan dé big up, hein, ke François la fé, hein. Ouais. François, ou la itiliz mon poiv vèr pou big up ou koi ? Oui, sé mon maropin an blan. Ou la ropran an blan ? Oui. Parske tout bann ti grin la, la, i réini azot épi i ékri Piment TV avèk. Piment TV. É sa, ou apèl sa dé virgil. Ou koné pou drès bann ti grin la, pou ni an plas la. Hein. Lé sérié, va. Ah bon ? Mi di aou. Hein. Ti lodèr sa, mon shèr, dan télé, zot kaz, zot i san lodèr sa la. Ah ! Apré, nou done in pé zoignon osi. In ti pé zoignon osi ? Ouais, bin, nou fé la bièr, nou, la. Bin oui, bin oui, ah oui, ouais. Èske nou pé dir ke banna sé dé zékspèr kui ? Ah oui. Aktièlman, ouais, hein. Lé ékspèr, moin. Dé zékspèr, oui, hein. Non, mé tout sé ékspèr kui, David, sé lèkspèrtiz. Ouais. Lèkspèrtiz, parske sé li i gout si lé bon. Mi fé konm Cédric, mi analiz. Analiz la, alor. Voilà. Mé bon. Voilà. Eh, super, bon jeu de mots, hein. Mé bon, mi koné pa si analiz la proshèn foi. Eh, parske Christian, souvan, i vien, hein. Ah bon ? Bin, é la, si Christian i koné. Ah, bin oui. Koum lé la, ma pa di ali, li sa pa koz avèk moin pandan in semèn. Mé di pa li. Di pa li. Li va gard in télé. Non, on va dire, non, c'est pas vrai. Il était pas là. Eh, ou koné Malboro lavé in bonpé, ou oi, kan i kui la, la, i désann, li. Ouais, mé, eh, li paré i pran maniok, li, non ? Ah oui, mé gard sa, di la vérité lé o fon la marmit. Hein. O fon la marmit, lé roz konm Marie-Rose. É apré, ou déglas ali apré. Apré, mi déglas ali avèk, par kont, moin, mon fason, mi mèt in pé tomat. Hein. Mi kouv ali. Lo tomat la, li sa nétoiy lo fon marmit. Ah bon ? É kan mon marmit i koz, hein, lo tomat i bien rédui, la mi donn ali son vin, son bièr pou boir. Son bièr, donk sé la bièr la. Voilà, voilà. Parske konm tout boug sa, i fo travay pou mérité. Hein. Kan li sra vni kozé, li nora son bièr, li sra kontan. Mé bon, alor. É apré nou mèt dolo an fonksion la kuison. Voilà, exactement. Malboro, koi, na fé ? Ouais. Ma pou komansé, moin, tout la zourné, hein. Bin, nou, ma pa manzé. Eh, nou lé a dé. Mé bon, alor. Parske moin, la zourné, mi manz pa ditou. Hein. Mi manz ke lo soir. Ah bon ? É la kaz, moin, poin fanm, moin bézé. Ouais. Ou konpran ? Ah oui, moin, Malboro. Anfin, la zourné, moin, poin fanm. Mé lo soir, moin pa di moin poin mon fanm, hein. Oh ! Ah, oula, Malboro, té ! Atann, Tim. Ay, ankor moin, Malboro danzéré, sa. Ah oui, sé danzéré. Non, mé la, li di sa, la, talèr, li sra an kaz, la. Bin. Waouh, bin, li sa shofé. Oh. Kosa ou fé la ? Ou kash out vèr ? Mais jamais de la vie. Jamais. La, konm bien ke dé zot, zot i kash zot vèr. Mais non, mais non. Parske lalkol lé interdit à la télé. Je sais. Ouais, mé zot i boi pa lalkol. Lé pa interdit à la bouche. Non, mi boi dé ju. Ah, dé ju. Voilà. Voilà, hein. Alor, Julie, oui, hein, zot lé bien, zot tout akoudré, la, té la, ah, ben, ékout, la, pou in foi, nou oi sé lé zom lé a la kuizine. La koulèr du fotèy lé prèsk égal ou proporsionèl à la rouzèr de zot rouz a lèv. Ah, waouh, la, ou la sort, la, ou la sort sa asé loin, la. C'est beau, c'est très beau. Ah, ah. É poukosa zot i fé pa la kuizine é zot i rès la konmsa, zot ? Parske zordi nou la lès lé zom kuiziné, hein. Bah oui, c'est la fête des mères, hein. Voilà, c'est la fête des mères en retard, mais c'est la fête des mères. Oui, non, mé moin, la présion, sé la fête des mères tout le temps, parske na lontan fête des mères fini, non ? Ah, ben, il faut, fêtons les femmes. Alors, les mamans, tout est prétexte à fêter les femmes. Zot la di rézèrv azot pou la vésèl, non ? C'est vrai, ça ? Ah, ben, peut-être. Même pas pour la vaisselle ? Non, non, non. Non, mais pour faire un petit morceau, t'as l'air avec nous, peut-être, non ? Aujourd'hui, c'est le 1er mai pour les femmes. Voilà. Pas de travail. Ah bon ? C'est pas fête des mères, la. On dirait c'est tous les jours 1er mai, vous autres. Eh ben, tout sa nou fé konm travay, la, mi kroi pa, hein. Parske nou mérit bien in pé de repos. Par kont, la vésèl, mi kroi ke i sra an karton, donk jetable. Ah bon ? Pas de vaisselle à laver pour nous. C'est dit, oui. I marsh konmsa sur Piment TV ? Ben, malheureusement, peut-être que ce soir, on aura une nouveauté, une innovation. Ah bon ? Donc, les assiettes en carton. Sauf que moin la pa prévu d'assiette en carton. La fèy banane, alor. Ah, ben, ça, c'est une idée. Jetable aussi. Jetable. Fèy banane la min. Voilà, biodégradable. Fèy banane dan la min ? Avec la main, i manz. Avec la main, i manz avec la main. Konmsa, pa bezoin lavé lé kouvèr. Il y a beaucoup de petites vannes, voilà. Beaucoup de petites vannes. Non, Malboro, i apèl amoin laba, mi sa oir ali. Allez, en plus, voilà. Parske sinon, sa va fé in tap, hein. Konbava. Mon kari. Ah, gèt sa, Jean-Claude. Film lo fon marmit la pou piblik. Film lo fon marmit la, la. Gèt sa, gèt sa koman lé roz, gèt sa koman lé krouté, baba. Koman lé krouté. Gèt sa, i frot. Ouais, mé oua osi, klip pa ou ki lav lo fon marmit. Hein, di ali in kou la. Apré, la, domin matin, kan tout moun fine alé la, moin, i bros dèrièr. Prèsk pou lavé in kou, alor. Moin la di aou, tomat, sa va nétoiyé out marmit. Ah, sé lo tomat ki nétoiyé, la. Ouais, ouais, la, mi larg mon tomat pou moin. Ouais. La, nou lès ali bien dési. Mi kouv ali 2 minit. Dan in instan, ma apèl aou pou oir marmit koman lé pré. Ah, ben, bon, alor. Voilà. Bon, travay an moin pou domin. La, nou fé koman, ma mont aou. Koman zé ta viann. La. Nou boush ali. Ou boush ali èk in boushon. Èk in kouvèrtir marmit. É apré nou sekoué. Ah, ou sekoué, ou sekoué, ou sekoué. Mé koné banna amenn kayon, té ba la. Hein ? La mienne naturelle, li. Ah bon, dakor, alor. É la, donk, la, lo tomat la fine mélanz avèk tout, hein. La, mi lès ali. larg son kor. Ouais. É apré, kan lo tomat li fine prèsk bien sèk partou, la nou donn ali lo bièr. Lé bon, alor. Ok ? Dakor. Mi rapèl aou kan lé bon. Rapèl amoin kan lé bien. Pou sava dan paradi, nou rès dèrièr é nou la konpri. I fé lontan ke nou la fos. Zordi fine lèr pou dir adié la vi. Momon, zordi ou sava dan paradi. Figir i éklèr konmsi ou souri. La fors lo fé. La fors lo fé ? Ouais. Koman la fors lo fé ? Ou la razout de boi desou ? In ti pé de boi. Ouais. É la, li la fine sèk, rogard dedan, pi de sos, sa fé rien, tomat, fine nétoy lo fon, bin, mi larg la bièr. Ou larg la bièr. Alor, ke pou tout sé pat koshon, mi mèt troi bièr, mi amont pa la mark, sé mark Marlboro. Ouais. Sé in mark La Rényon. In mark La Rényon, voilà. Épi labi d'alkol lé danzéré pou la santé. I vo myé ke sé lo koshon ki boi. Voilà, lès lo koshon boir, de tout fason, avèk la tanpératir, lalkol lé bon, in. Lé bon, in. Alé, nou sava. La, pou tout sa la, mi mèt troi mok la bièr, in. Voilà. É sé la bièr ki sa akselèr la kuison. Voilà. É sa fé ke, olié de manzé a 10 èr aswar, nou va manzé pétèt a 9 èr. Ah, 8 èr é dmi, 9 èr. 8 èr é dmi, 9 èr. É déza 8 èr 10 la. Ah non, non, donk, 9 èr, 9 èr, a mon avi, in. 9 èr, voilà. Parske fo pa oublié k'nou na ankor lo poulé a fèr, in. La, mi sa atak lo poulé tout de suit. Voilà. É la, ou lès ali kui, ou razout pa in ti pé de lo, pétèt, non ? A la fin. A la fin solman, in, ou lès ali kui in ti pé, in. Si, kan mi gout la viann, ni ankor in pé dir, lastik i may dedan la, mi èm pa sa, moin, in. Ouais, ouais. La, nou romèt in ti pé de lo, ouais, mé de lo sho, par kont. De lo sho. De lo sho. Parske lo sho, kan ou mèt lo fré, li asézi la fon de la viann. Ouais. Tandi ke kan lé sho, lé dan la tanpératir anbiant, li kontinié de kuir trankil. Lé bon, alor, in. Ok, mi prépar lo fé. Mé bon, mi sa oir banna touzour, banna i fé la mizik mèm lot koté laba. Figir i éklèr konmsi ou souri. Tout bann ti valab ou la fé grandi. Kèl viktoir ou la gingn dési la vi. Dési la vi. Oh, oh, dési la vi. Dési la vi. Alor, Batis mèt sa plas isi sur Radio Pigan. Ay, ti koné mèm pa si sa sort, mi fé pas ali. Ti pas ali ? Ah. Eh bin, on a dit koman i lé. Voilà, lo droi de difizion, ba alor. Ah non ? Kèl sort, tout banna dalon mèm. Tout, sa mèm fami. Sa mèm fami. Sa mèm fami, sa. Ah ouais. Rankont in zour, rankont touzour. Ah ouais. Ah. Eh, la bout sort an Frans, bien kokayon. Bien sir, kokayon kan mèm. Bin, la pa pèrdi alor. Kokayon, moulé, tout. Lo gou tomat. Ah, moin, mon nasion, mi oubli pa, mi oubli pa sa mi sort. 974, La Rényon, touzour prézan. É sé sa nout lanbians, sé sa nout fièrté, sé sa nout rasine. La Rényon, la mizik, manzé. Lé bon, alor. Pou moin, lé in ti pé santimantal, moin fé bat son kèr. Moin lé fou kan mi oi ou, mi konpran pi ditou. Mon kèr i bat for, oh, mi èm aou, mi voudré zis di aou. Fo nou gard la fason pou moin nou kozé, fo mi trouv in moiyin pou moin fé rir aou, kafrine. Deba ! Fo mi rod la fason pou moin ni koté, fo mi trouv in moiyin pou moin fé rir aou, kafrine. Moin lé fou kan mi oi ou, mi konpran pi ditou. Mon kèr i bat, oh, oh, mi èm aou, mi voudré zis di aou. La, ou la fé koi, la ? La, mi mèt lo poulé a frit. Ouais. Pou moin fé lo poulé sos zuit. Ah bon, donk, fé rovnir in ti pé lo poulé, touzour parèy ? Ah oui, touzour, touzour. Lé vilin, apré la viann lé blan. Sèl, poiv, touzour, kan ou fé rovnir ? Voilà, in ti pé de sèl. Ouais. Mé pa tro, parske la, mi sa fé sos zuit, sos zuit lé plito salé. Dakor, dakor. Donk, la, ou nora, mi fé rovnir ali, apré mi mèt lo sos zuit, in ti pé siav. Ouais. Mi lès bien rovnir avèk la poud maniok. Ouais. É nou mèt kan mèm poiv vèr dedan, vi ke néna se soir. Néna se soir, se soir, sé lo poiv vèr, lé bon. É apré, lo zoignon, i défèy lo zoignon. Ouais. Nou ash pa lo zoignon. Nou défèy, nou larg dedan. É kan tousa lé fine bien rédui, nou mèt a tab é nou fé in régal. Dakor. Voilà, mé apré la, ou kan mi mèt tout la, la, mi rouzi ali pou la. La, rouzi ali la, hein. Bonsoir tout le monde. É dan fénoir, i trouv domoun. Dan fénoir, i trouv domoun. Alor, koman i lé ? É la, ou la vi la limièr la ni ? Santé zèn gramoun. Santé zèn gramoun. Hein, ou sort don. É, mé an plis, ou lé pa loin, ou lé zis dan lo fon la, ou non ? Oui. Hein. Ma marsh a pié an plis. Ma marsh a pié. Té, kosa ou fé la, té, mèt whisky si la tab, gardé. Té, épi ou parl pa whisky dan la télé. Ah, eskiz amoin, non, mé sa sé mon blag, sa. Ah bon ? Ah, sa, alor, la, ou lé oblizé ékri dosou ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Di whisky sa, moin. Non, koman ? Whisky sa, moin. Whisky sa, moin. Whisky sa, moin. An fin de kont, koman i lé la ? Li té pou di rienk sa mèm, hein ? Kisa, kisa, li ? Ali, ali, ali. Kisa ? Ali. Koman i lé la ? Oui. Radio Pikan ? Oui, ali mèm. Hein. Koman i lé, mon frèr ? Pa ke sa. Ah, na plis talèr. Non, moin, 20 an, mi koné marmay la. Ah bon ? Ah oui. Ah, dakor, alor, ok. Moin, mi koné anou dan la mizik, moin. Ou koné dan la mizik ? Ah, i fé lépok. In vié lépok. Fé lontan. Mani, oua, mon frèr, mintnan. Ouais. Momon Brodé. Ah bon ? É ou kroi li lé isi ? Oui, David. Ah bon ? Dakor, alor, ok. David. Mé frèr noir, koman ? Li demann pa ton frèr. Mé frèr noir, koman li ? Momon Brodé. Eh, la, mi sa oir Malboro, Malboro lé pa la moin, té, hein ? Kosa i ariv Malboro, nou, nou na boutèy, té. Fine bien roz, non ? Talèr la, la, kan ou la vi ali o débi, la, hein, i rosanblé in zorèy i vené d'arivé a La Rényon. Hein. Apré lo fritir, sé in zorèy, in an solèy. Voilà. Mé ou oi pa ? In zorèy intégré. Non, intégré, non. Ah, pa intégré. Ah non, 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 non. Parske lé la. Si zorèy intégré, té... Ah, non, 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 non. Koman sa, Malboro ? Mi mèt lo siav. Mèt lo siav, hein ? Malboro. Hein ? Zorèy intégré, apré, mé kamarad, sé in zorèy, mé li lé intégré, li koz kréol. Non, li lé intégré kan li lé La Rényon, kan li lé dan son péi, li lé dézintégré. Ou na movèz lang ? Non. Ah. Parske na kréol la zamé alé, kan li ariv isi, li donn lo zorèy lo Bondié san konfésion. Hein. Moin, moin la parti an Frans pou 8 moi, moin la fé 15 zour, moin la ni. Hein. Parske moin té trété bougnoul, trou d'zik. Moin la amenn in pié zamal an Frans pou 8 moi, an 15 zour, moin la fine tout, tèlman moin té maléré. Mé osi, in pié zamal, sa pa lontan, sa. Mé non. Eskiz amoin, domoun apré di Malboro, mi koz pa kouyon, lé gars, hein, konm tout i di amoin, moin néna in fason d'dir lé dirèk, mé moin mi koz èk lo kèr, moin pa parti lékol pou aprann koz parabol. Voilà, eskiz amoin, hein, mé lé konmsa. Sa sé Malboro. É la, kosa ou mèt dedan la, in pé siav solman la, hein ? Siav, sos d'uit. Ah, fo mèt sos d'uit osi, la. Ouais. Sos d'uit osi. Sos d'uit, kréol. Ou la fine mèt sos d'uit osi. Ah, la mazi. É la, poiv vèr la, lé touzour dosou, dedan, hein ? Ah, gèt sa, té. Nou fann sa dési, la, la. La. Ma mal fé di azot sé la sézon poiv vèr, néna poiv vèr dan la kour, hein. La, la mèt sa a tout lé sos. Té rann kont in ti pé ? A tout lé sos, la mèt sa. Pa de poison, voilà. In ti grin dolo, déglas. In ti grin dolo, déglas ali la, alor, hein. Ouais. La, zis pou dir, nou rak lo fon la. Ouais. É parèy, nou tourn pa li tro parske va krazé, mé an atandan, zé kayon mèt li, hein. Ah ouais, ou fé sa parèy poison, hein. Alé, mèt sa, mama. Ouais. Hein, apré ? Ah, sé bon. Julie, kosa la arivé ? Poukosa ou la fé noir la ? Vien dan la limièr. Sort dan fénoir, vien dan la limièr, voilà. Julie la pa di anou. La fré aswar. Julie la pa di anou, li sa mèt do ri o fé. Bin. Ah bon, dakor. Sa mèt, voilà, atann la ou. Sa mèt do ri o fé ? Oui, sa mèt do ri o fé. Voilà lé zoignon, momon. É la, lé zoignon, ou la pa koup ali an morso, ou la éfèy ali. Ah non, non, non. Pa de kari, sé éfèyé. Julie, ou la vi, li la éfèy lé zoignon. Oui, éfèyé. É la lèr délisié son poulé. Bien, moun lontan, i di, ah oui. Li èm zafèr konmsa, ouais. Shinoi i èm bien sa, hein. Ah, shinoi, moin, mi, mon Dieu. Hein. Sa, sé in trik ke mi ador, hein. Malbar osi. Bin, bien sir, voyons. Masalé. Eh, mé la, la, shinoi, sé in sos d'uit fé par in batar shinoi. An plis, donk, bin, li lé konésèr. Mé sé in batar. Mé li lé fin konésèr, voyons. Mé Jean-Claude, sak ou la pa konpri, lavantaz d'in zanfan batar. In batar, li vièyi plis k'in ibrid. Ah bon ? Ah oui. Ah. Parske zanfan batar, ladan, néna tout kalité la ras. Ah. Épi, li la pa boir bon lé kan li té pti. Ah. Mé nou, eh, Malboro, li fé 5 an, doktèr la zamé vi ma tèt. Julie, lès ali dan son batarsité. Bon. Lès ali dan son batarsité, hein. Dakor. Bin. Pa blan, non, moin pa noir. Taz pa moin si mon listoir. Torti, kaviar, malbar. Moin nasion bann fran batar. Daniel, sa pou mon gars. Ah, ou lé bon mèm, ou. Lé batarsité. Oui. Hein, é fièr de l'èt. Voilà, é in Malbar kouplé avèk in Shinoi, kosa i devien ? Ah, bin, i fé zoli zanfan osi, sa. Ah, i fé zoli zanfan. Eh, oui. Mon sèr, sé in Shinoiz, batar Shinoiz. Lé avèk in Malbar Sint-André. I fo oir koman zanfan lé zoli. Oui. Ah. Konmsa. Sé vré ? Oui. Ah bon ? Bin, lé bon, alor. Zorèy osi i fé zanfan avèk Malbar. Mé zanfan lé, mi di pa tout zanfan lé zoli, sé dé zanz. Mé si, kan ou oi lot, in Malbar avèk in Shinoi, kan lo zié i ral koman, dizon, sé in gri. Oté. Ah, lo volay la shapé. Volay la kouri kan la antann sa. Eh, ah, la, Julie lé a koté ou la, parske dopi in zourné pou komansé. On n'a pas mangé midi. Non, on n'a pas mangé. In afèr, moin la oublié, la, ou la fin. Mé in ti pé kan mèm. In ti pé kan mèm. Sé mon sekré, mi manz pa. Le midi ? Manzé bien le soir. Tout à fait. C'est un secret. C'est un secret, ça ? Voilà. Mé i paré k'i di touzour, fo bien manzé le midi é le soir, i fo manzé modéréman. Ben, ça dépend, si on a beaucoup d'activités, que on n'a pas le temps forcément, ben écoute, on grignote un truc vite fait et le soir, on mange bien. Voilà. Mé sa, shanté laba. Ben, alé voir azot. Hein, la di aou konmsa, dan milié la mèr. Malboro, dan milié la mèr, kosa néna ? Té navé gro blan si bato lontan. I di aou dan fon, si bato lontan, té navé boug noir oté, té konm zanimo. Sa sé Daniel Waro, lé gars. Ah. Sa sé la rasine La Rényon. Nout zansèt lété pa goloi, par kont, hein. Ou koné, néna fé mé kontan, parske le tan i évolu. Oui. Parske zanimo i devien demoun koméla. Eh, noir, sé zanimo, hein ? Mé n'inport koi, koi la pou di la. Non, dan tan lontan, té di zanimo. Excusez-moi. Non, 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 le noir la zamé été zanimo, mé non, mé pa nou la di, pa nou la di dan tan lontan. Mé sé n'inport koi. On shant ankor in kou pou li la. Aujourd'hui, on shant ankor in kou pou li la. Kan mi oi lé zimin, de sèrtin zimin, mi di bien de sèrtin zimin, zot réaksion, moin noré préféré èt in animal a sa plas. Poukoi ou di sa ? Parske in animal, i fé zamé du mal aux gens. Tout à fait. Et le noir, il fait jamais du mal aux gens. Non, mais notamment à cette époque. Eh. Mais non, le blanc non plus, voyons. Le noir, la di aou, néna in provèrb di aou, le black n'abandonne jamais. Le black, sé ke li na la ras. Non, mais il faut dire que l'esclave, dans sa condition, il t'abandonne jamais. C'était quand même quelqu'un de très courageux pour avoir subi ce qu'il a subi. Ah. Excusez-moi, il n'y a pas beaucoup de nations qui peuvent se vanter de ça. Dan tan lontan. Ouais. Ou koné Madame Desbassayns ? Oui. Kan lété anvoy le noir ramas galé, kas galé. Ombrine Desbassayns. Ombrine ? Ombrine. Lété apèl Ombrine ? Ombrine. Ah bon ? Oui. Mé ou oi, kan la zourné la, li té mèt bann noir travay, tout kalité zafèr pou sèrv ali. Oui. Té son plézir, fatig bann noir la, la zourné. Apré, li di, aswar, li na son trankilité, li sa dormi. C'est une hypothèse. Non, mé lo ras tèlman, lo noir tèlman li na la ras, ke li travay pré de 15 èr d'tan par zour, kan li ariv lo soir, té ashant maloya, té dans. Oui, ils étaient très endurants, c'est vrai. Mé bien sir. Ouais. Ah bon ? An tou ka. Mais le maloya, c'est des autres temps, justement. Moin lé kontan mon koulèr, mé ou koné, moin noré été kontan èt malbar, in ka. Mais de toute façon, on est mélangé avec le... Non, mon momon lé kafrine. Sé mon papa, in batar shinoi ki sa bwèt la. Momon noré di koi, dé kafrine. Julie, on danse un peu. Ah. Nou renie sa nasion. Mais moi, je trouve que le chinois créole mélangé, c'est très bien aussi, hein. Eh, nou arèt in pé avèk sa, parske la, nou fé in ti pé tro de diskriminasion. Ben, n'importe quoi. Nous, là, La Réunion, ça n'existe pas, la discrimination. Nous, nous parlons de toutes les nations, de toutes les cultures. N'a aucunement une critique. Nou kritik pa, la. Nou diskit. É nou lé ouvèr a La Rényon. Très bon. Voilà. Malboro, i avans, roti koshon la ? Roti pa koshon la, i avans ? La, dan 10 minit. Lodèr. Ils sont très, très bons. Voilà. Ah. La, koman nou pran la kol in ti pé, in ti pé dolo pou dékolé, apré nou... Li koz avèk lo kari tout, li, ouais, fé sa avèk amour. Ah, li koz avèk lo kari tout. Li koz avèk, li koz avèk. Ah bon ? Li kui bien. É li shant avèk lo kari tout. Li shant avèk lo kari. Moin, mi... La, ouais, li vid pa dolo dedan, li aroz. Li aroz. Ah, néna in diférans ant vid dolo é arozé, hein. Si nou vid dolo, ah, sé pa parèy, hein. Pa parèy. Sé pa parèy ditou, hein. Ah, la, li nétoy. La, ou nétoy, la, hein. Voilà. Sa, sé in kuizinié la klas. É la, li vid dolo avèk amour. Mé pa parèy kan ou vid dolo tou kour. Sé in kuizinié romantik. Sé in kuizinié romantik. Ah, moin, lé pa konm lo kiré. Lo kiré i di, ben, bizé zot tous, kas isi é mon san, mé li boir tousèl, lo kouyon. Kan i di Malboro, la, li mèt a tab, li di, venez manger tout le monde. Mi koup ali, moin. Mais il a raison, ce qu'il dit. À chaque fois, lé parèy, kan sa va à l'église, ou voi le prêtre, li boit son vin, li manz son losti. Mé son vin la, li donn pa a tout le monde, li donn zis o... Parske néna in ti pé solman. Oui, mé tu bois pas si kan sé konmsa. Sinon, i falé in tono a shak foi. Non, apré, si. Ah, mé apré, si tout le monde sort dan légliz, mé losti, li distribi bien. Koman Dieu la partazé dé poison avèk in pèp ? Ah. Si li, lo kiré, li na tèlman lo pouvoir, dir li sèrv a Dieu, li doi pouvoir mèt in vèr de vin pou tout légliz. Ah bon ? Si li lé pa kapab fé sa, li... Non, mé ou koné in afèr, ou la di lespri lé pli for ke lo kor. Donk, lo Dieu la, hein, li la fé kroir a tout le monde, hein, ke ou té manz de pin, alor ke li manz de vin. Voilà. Le Dieu ou Dieu ? Le Dieu. Mé mèm dan Koh-Lanta, le Dieu. Le Dieu. Ouais. Ou kontinié bon la ? Ah, oui. Eh, out ti mouchoir la, ou pé pa pli to ? Sa, néna in mouchoir, non ? Non, mé la, i fo nou sava rod lo ri. Bon, la ? In pé pou sa min. Ouh, mon Dieu, l'extra. Waouh ! Bin la, la, i inonn mon kaméra. Lodèr sa. La lé bon, hein ? Ah, la, mi rovien, i san bon. Ah oui, bin la, i san vréman. Eh, mé par kont, la, néna in ti afèr, mi sa di. Lé vré, mi fé kui manzé pou domoun, moin la donn mon niméro téléfone. Néna in moun la di amoin, vien fé kui manzé, moin la rat dé, moin la rofiz dé prestasion pou ou, madam. Mé ou noré pi prévnir amoin kanmèm, ou té kont pi si moin, parske moin, mi ti pé dési. Lé vré, non, mé mi anvi pa d'ou, hein. Pétèt ou, in moun la fé pou ou, mé la moind dé shoz, té falé prévnir amoin. Ou konpran, la vèy, mi anvoy mésaz. Malboro i règ son kont dan télé. Non. Eh ben, ékout, non, mé lé pa méshan, mé moin, li di. Ou koné poukosa mi di ? Parske zot la rankont amoin si Piment TV. An plis, non, mé zot la di amoin, néna in batèm, vien fé kui manzé pou zot, in moi avan. Moin la rézèrv mon zour pou zot, moin la teni mon parol. Ouais. Mé o dèrnié minit, zot la fé amoin, mi koné pa poukosa. Non, lavé in ti problèm o dèrnié minit. Oui, mé i fo apélé madam. Voilà. Mé lavé pi de niméro, la pèrd niméro. Lé normal, voilà, lé normal. Li néna Facebook, li néna Messenger, li néna mon, troi plas ou pa gagné, mé problèm, hein. Mé non, mi anvi pa d'zot. Mé pou lo proshin, moun, fé pa sa, parske... Lé bon, lé bon, lé bon. Bien sûr. Lé bon. Bien sûr. Bin, lo poulé la, kosa ou fé la, ou la, koman i lé, ou lès in ti pé kui ? Ah non, la, nou lès kui, mé avèk la vapèr, parske lo poulé pa tro dir. Dousman, dousman. Oui. É la, mi sa mèt lo ri o fé. Alé, mèt lo ri o fé. Ok. Hein ? Alé. Julien, di amoin konmsa, li vien donn in kou d'min, mèt lo ri o fé. Lé bon. Néna asé, non ? Konbien moun nou néna, non ? Nou lé pa bokou. In marmit. Nou lé a 15, non ? A 15 à peu près. Èske nou mèt in marmit ou dé ? Ah, fo mèt in marmit. Non, parske néna in ta kari, zot va manz plis kari ke de ri. Ou lé sir ? Oui, parske néna in ta kari, zistoman, nou manz in ta de ri osi, non ? Non, mé ou koné koi, hein ? I vo mié mèt dan la gran marmit in ti pé de ri. Dan la gran marmit. Kèl gran marmit ? Laba. Lo gaz, alor. La gran marmit la. La. Ah ! Non, nou va pa la ? Lé bon, alor. Bin, mi lès azot, alor. Ok. O ri. Deux, trois, quatre. La tonalité lé o. Minutes after they took I from the bottomless But my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had, redemption song. Deux, trois, quatre. Yeah! Eh, promié foi kabos, promié foi ke kabos. Promié foi de mon vi, mésyé, la dsi, mé bon, mi mont azot bien, lé gars. Sé koi kabos ? Sé rienk Mathias, ti roul linstriman, koman momon de fé tir sa. La kaz lé pti, la kaz lé gran, la kaz lé moiyin, la kaz lé lézèrman moiyin. I rosanm sa la, sa i rosanm sa la, i avèk in gran. Donk, moin mèm, pèrsonèlman, mi konpran pa, mé sé, mi va rodé, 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 rodé. Éséy trouvé. Ah, mé solman, le sèl tonalité, mi ariv a zoué morso la dsi parske lézot, lé inposib de shanté, lé tro. Voilà, té an koi, o fèt ? Ke pa bon, mé na rodé, in. Mi yèm mon malgasé, mi yèm mon kabaré. Touba. O demoun la tourn la lang si moin, la di mi fé ninport koi. Touba. Oh, oh. Oui, oui. Oh, oh. Oui, oui. Oh, oh. Oui, oui. Oh, oh. Oui, oui. Otan ke prézan, pèrsone i kritik pa moin. Zafèr la libèrté, mi lé konm in fèy batwa. Otan ke té prézan, pèrsone i kritik pa moin. Zafèr la libèrté, mi lé konm in fèy batwa. Souba, vien la. Wo, wo. Wé, wé. Wo, wo. Touba. Wé, wé. Wo, wo. Wé, wé. Wo, wo. Wé, wé. Pou Piment TV, big up. Big up. Et le clip, il arrive très, très bientôt. Gard bien Piment TV. Sanz pa de sèn. Lé bon, Malboro, donk lé bon, la, mèt a tab, alor. Ah, la, lé gayar, la. Ah, lé gayar, la, alor. Ouais. Marmit lé pré, tout. Ok. Ouh, donk sa, sé out roti. Sé, koman i apèl sa, in roti pat koshon, in roti pat koshon, sé in roti pat koshon, in ? I san bon, an tou ka. Eh oui. Ok, pa shé bon, mé erèzman, mi la pi tro la gout koméla, in ? Eh, sa va mèt mon zoignon vèr. Zoignon vèr, la, romèt la, laba, la. Oué, la, in ? Bon, lé bon. É la, kosa ou fé avèk sa, la, nou fé konmsi ke sé Noèl, nou fé dékorasion. Nou fé sapin Noèl ? In sapin Noèl. Sapin Noèl de Malboro, alor. Oh, petit Papa Noël. Eh ouais, kari kréol, la, ke soi sivé. Ouais. In bon kari poison, bien afèr, fo touzour mèt in ti pé zoignon vèr, pèrsi. Ah bon ? Alé, mi ésplik ali, parske li koné tout. Li koné, li. Voilà. Dakor, lé konm dolo, li aroz parèy. Ah, gard sa, koman lé zoli. Alor. Hein ? É la, mèm si ou la pa fin, ou la anvi manzé. La, konmsi, gard. La, la. Moin lé émi, moin lé émi. Lo manzé, li émi amoin. Moin lé émi, émivoir, mi émivoir. Ou lé émi ? Mi koné pa ke sa i égzis lo mo la. Émivoir ? Émivoir i égzis, i égzis pa. Ah, mé émivoir, oh, mé an tou ka, sa bien manzé. Non, mé si i égzis pa, i mant ali, hein. Ah, sa bien manzé. É la, sé lo poulé sos d'uit osi, ki mèt osi zoignon vèr par dsi. Ah, si, in ti grin d'ali, son koulèr. Ouais. Ah, sé sa. Ankor sa, sé pa bon afèr Photoshop, lo modé. Ah. Lé an dirèk la, an live, i voi an live. Ouais, ouais. Lo koulèr sa, ou voi la, sé lo koulèr ke moin, mi voi osi. Ah bon ? Épi nou néna in télé, i di rienk la vérité dési. Voilà. Lé koulèr osi, lé réèl. Voilà, tout lé réèl. Tout lé réèl. Ah, moin osi lé réèl, alor. Moin lé réèl. Ou lé réèl. Voilà. Hein ? É si i mèt pa makiyaz pou pas dan télé. La, zamé. Nou na pa bezoin, lé vré ? Non, mé lé vré. Moin, mi pas pa mal de télé, kan i ariv la, mèt ankor in poupèt dan fotèy, i pinn anlèr. Ben oui. Kan ou gard out kantité, moin, zoli marmay, hein ? Alé, waouh. Mé si Piment TV la, on... Non, Piment TV, moin la zamé été makiyé. É mi kroi pa i sra domin la vèy. Ah, mèm moin, moin la zamé pas désou makiyaz. Lo studio lé zoli, mé nou, nou rès parèy. Ah, nou, nou, voilà, nou lé natirèl. Nou lé natirèl, mistik. Voilà. Mé lo studio, ou la vizit lo studio, koman i lé ? Té super, hein. Lé gayar ? Lé gayar, gayar, gayar. Lé dign d'in vré studio de télé. La, lé dign, épi, ben, moin lé kontan parske moin la fé mon promié lémision. Ok. Bon, moin, pou sa manzé, pou talèr, ou shant in morso pou nou ? Apré, talèr, nou shant in ti morso, nou trap mon roulèr, in ti Malboro, touzour maloya, li. Ouais. Zanfan La Rényon. É voilà. Voilà, é sa pou zot, mon nasion, ti maloya, talèr. É bon, alor, ok. Alé, alon manzé, lé gars. Alor, Julie, nou sa manzé. Sa fé lontan, i manz pi. Sa manzé. Oui, nous allons manger. Sa manzé. Allons manger. Alon manzé. Allons manger. Hein, lé bon, hein ? Lé bon. Ou koné kosa sa manzé ? Alors oui, nous avons mangé un poulet sauce chinoise. Sos d'uit. Sauce d'huître à la chinoise, et nous avons mangé un rôti patte cochon. Hein ? Au poivre vert. Sublime. Sublime ? Sublime. Ouais. Ouais, mé ou koné ke Galva la sort in morso i apèl Sublimissime, subliminal. Subliminal. Ah, d'accord. Bon. Ben la, subliminal, nout zafèr, non ? Ben, Johnny Van i shant. Eh, mé mi kroi ke néna osi in boug i apèl Kaf Malbar, la sort in morso i apèl Subliminal. Ah bon ? Oui. I fé lontan sa, non ? Ah ouais, in ti bout tan. Ben, li lavé ankor shové gran, gran shové. D'accord. Ben. Pour tous les goûts. Bon, koko, nou sa manzé ? Alon. Alon, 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 alon. shanm. Kosa ou shof ? Mon shanm. Shof out shanm ? Je chauffe mes jambes. Ah, ou shof out shanm. Mon shanm la fré. Ah, ou la fé dé zémision avèk ou an ivèr, oubien shof do fé ? Ah oui, toujours. Ou koné lèksprésyon shof do fé ? Non, mé vèy lo fé. Ou vèy lo fé ? Parèy. Ben, é François, ou koné lèksprésyon shof do fé ? Ah, shof do fé. Ben la, li pé shof do fé, non ? Sé shof do fé. Ben. Hein ? Poukoi kréol i di shof do fé ? Koné pa. Sa, sé konm shof solèy. Explique-moi. Shof solèy. Shof solèy. Ah, mé shof solèy. Gaz osi donn solèy. La di kamafia long, mi shof solèy. Kosa ? Kamafia long. Sé koi sa ? In kamaléon ? In kamaléon ? Ben voilà. Ah bon ? Lé pli zoli, kamafia long, non ? Kamafia long, mé sa, i sort tousa, sa, la shanm, sa, la. Ben, sort dan lé o. Ah, lo tèrm la, in kamafia long. In kamafia long ? Voilà, ou la gingn in bout. Eh ben, dis donc. Eh, alon manzé. Ben, alon manzé, mé atann, momon. Alé, alon manzé. Razan rényoné, la parti maron. É la, mèm an manzan, i shant osi. Ah, atann. Mèt la zoi dan lo kèr. Non, i fé mazine in pé. Alé, mèt la zoi. I fé mazine in pé, big up, frèr Adékalom, banna osi laba, avèk nout péi la. Ben, zot térin, fé la. Koman ou fé sa, ou ? Ah ben, la rout Tamarin, hein ? Koman ou fé sa, ou ? Adékalom, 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 péi pa. Adékalom, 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 péi pa la mon la. Adékalom, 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 péi pa la, la, la. Ah, mé na linprésyon ke kan Malboro i shant sa, léspri sa lèv. Eh. Hein ? Vas-y. Lèv pa, la, rouv lapéti. Isi, rouv lapéti. Ba, ti sa, ou kan ou shant, sé pa konmsa, ou ? Ah, moin, mi shant dousman, mé mi shant avèk lo kèr. Ah, voilà, voilà, voilà. Hein, néna in pé i shant avèk la tèt, néna in pé i shant avèk lo kèr. Non, eh, Malboro i shant, Malboro i shant avèk lo marmit. Non, la, Malboro i shant avèk lo kèr kan i shant morso koman. I shant dan lam, avèk lam, lé pli bandé ke lo kèr ankor. Ah, parske défoi, lo kèr la, i di la kouyonis. Ouais. Mé lam la, lé pir. Poulé sos zuit. Mé, di amoin, ah oui, néna pa de koshon. Ah oui. Hein ? Ah oui, alor la, sa, sa fé sa. Ouais. Eh ben, non, sa, sivé. Jean-Claude. Oui. Banna la pou di, a tou pri, nou manz la pat koshon. Hein. Mi di azot, mé èske sé pa la pat d'une cochonne plutôt ? Ah, sa sé pa zanti, sa. Avèk son humour in pé noir, noir, la. Sa lé fé manz anou in koshon noir. Oui. Té véra. Pèrsone i koné. On verra bien, alors. On verra bien qui verra le dernier. Voilà. Gard si na vèrni si lo zago, si lo zago. Sa sé pénal. Ah oui. La, sé lanbians kréol. Kan lé roshèrshé, tapi nou, la. Bonsoir. Sé in pla, sa, non ? Sé lo débu. Sé lo débu ? Sé lo débu. Dabor, nou pran in ti pé pou gouté, pou lo gou. Apré, nou va revenir. Apré, nou va revenir, hein ? An tou ka, nou lavé lo plézir de resevoir se soir avèk nou Piman Pikan. Radio Radio Pikan. Pikan. Radio Pikan, hein ? Ah, mé lé gayar osi té la. Lé gayar osi té la. Ah. Lé bon. Èske i manz bien ? J'espère que nou nora in partenariat in jour ou l'ot avèk Radio Pikan é Piman TV. Ah, ki ? Nou défann lé mèm koz. Ah, nou koné la port ouvèr tout. Voilà. Ben, nou osi, n'est-ce pas, François ? Ah, tout à fait. Mé moin la fini bat karé laba, banna lé partan. Lé bon, alor, ok, ok. An tou ka, néna in boug li té... Mé èske i manz pikan ? Lo dimansh, lo dimansh. Lémisyon i apèl koman ? Kosa i manz zordi. Voilà, le dimanche de telle heure à telle heure. 9 heures, 12 heures. Voilà, là, tout le monde, le dimanche de 9 heures à 12 heures sur Radio Pikan. Radio Pikan. Kosa nou manz zordi. Voilà. Rienk la, zot i pé kit Piman TV. Voilà. Rienk la, hein. Voilà. Nou otoriz azot. Voilà, hein, lé bon, alor. Malboro, mèrsi bien pou tout lo repa k'ou la fé pou nou zordi, la kuizine. Mèrsi. Hein ? É mèrsi tout le monde de réponn prézan, lé trè inportan. Parske san lo piblik, ou sa va pa loin, koi. Lé bon, alor, ok. An sik, siro de mièl. Lé bon, alor, mèrsi bien le Saint-Paul, mèrsi bien Saint-Joseph, mèrsi bien Saint-Denis, mèrsi bien Saint-André. Julie, nou retrouv la proshèn foi ? Mais bien sûr. Lé bon ? Ok, nou retrouv la proshèn foi, alor. Allez, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.